Kímanat kinma, nampo loksin nampo, ai, nosuyé gumkampo, sundoriya sabo Nirma, bím nosuyé mí, tarsin sinama. Sékono ré, turot pé yubla donilo. Kapo pé ngo. Are, sé tani sé, sinene tunene. Odokké silo dung Guwahati, sé Miran ST kaiké logilo dung. Bím okposin bilamang dung asin asin, asin asin bol sidung. Bitolo asin asin dung. Kai aidung iya odokké. Aidung, aidung. Tani sé film do kana osile first time, 19 bosor kikabo silo lopé silo 19 bosor mur supak no basta sur sur kapa no. Odokké Guwahati so dung na talla gídung sé ngoluk kai bí. Cameraman, bí camera ilak, bí gíbola kai mé subol gídung. Okay, kai bí so Guwahati so ujlok gíbo. 2000. 2000? 2000 okay. Oh, ngolukké, bí ngoluk kasa sunam film dé, amin dé mitpanai sunam gu mane nere ne budi binni. Ki asile hoiye baby emna ko ngoluk film kadung. Edo ne nokké first time édé ani. Odokké mo starting do video ne. First time mokko édéma. First time dé hol Firoz da, Firoz dar logote moi eibilak gom palu Mising industry to in dung baran to dung na. So, duta ya to dance chance school lo bida ai. Mane Firoz da gom pale, bui édém sora gom, bui loi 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 loi, first eta movie bonalage, ami mili kini kai. So, Umuse Édíl Miyen édé ai. So, Umuse Édíl Miyen. Édé bitte, édé kei son dokan? Son né ngolu sini mitpansu ko baru mitpansu. 2010, no, 10-or bhitorot, mane, 2000 dokké 10 tar bhitorot sage. 2005 kori to koi ki jani, 2005. Bík dialogue talla to ngolu mane yummi angge ma kaidém kadung aide ne bulu binyi. Battam bombi tak kono wati sang kola endam kori de. Odo dialogue mépasila ne kai, apila ko lubi ngolu subscriber te mépasila kala. Dialogue apa mane, okodom comedian ne. Comedy. Ayo, yummu. Yummu, yummu, gal sustela abo. Rang mulu bo. Gal sustela abo. Rang ma koi kama bo. Gal sustela abo. Mutpa rang bune bo. Ekene tanu ya. Ngolukké édé dialogue dé ngolu sin supak mépai kumlo. Aipé tali dak koyo sin kanggel gitu. Tani mépalang kula. Odokké bí video mo mimang bí gan sin adak ngoluk kai bí. Supak bí kaiké gan nam iri ko ikabon. Iri ko ikabon tani no, nam bostu adjust koribo lagibo, tumi ikabo. Mépabo paribo. Mépabo paribo. Ikabo pare. 100 ওপৰতো হৈছে চাগে। 100 ওপৰত। Kai bí gan nam bulu, oko kono atung ada lukan dia mulu. Nung nung mépang sunam ko. Mo first prothom gan kamote lete le dumai to. Karne takare. Se, se, modi so, line gene apune. Édé to moja aru mane agote জীৱনৰ প্ৰথম এইটো মোৰ গান। Édé gan dé lendo mo Facebook to porilungai. Ponmolson Dole. School to kita. Édé gan dé prothom to lendan du mane, aipé kadung ai gan dé. Odok aru oye baby emnam dém no video, kiba noluk. Édé mo gan nam. No gan nam. Aja mo khan liki de do. Angara dak, angara mang, nogin korom ton mogela, lasar ko kitiye. Nomengana yum merope, om tila duye. Pune mana biji moyoka, daya pengen keji moyoka, supak supak kol lakaye, mata gemu kol lakaye, mengko doge tas lakaye, pangko doge kis lakaye, angera dak, angera ma. Oye, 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 no baby, baby, baby. Oye, oye, oye. No baby, baby, baby. Nom, baby, nom kala jonjale. Édé édé ko tatpo tatpo. Bí nido mana, sin nido, nido sin mojora aiko supak tatto nam. Aru nokké édé ko nandam. Aru dung asina ya. Ngauku. Mo édé gana matta ji édé mo pak bonai asu. Jon Pegu mokai age édé germon leta tu. Ami studio édé nandam. Asina ayang édé video Sumon ba né mukune. Aipé kaporang mane kal kang sul lungkan apin kono yang kan ma. Kai Borsa Borsa lade hol kai amar Pegu Binod Bayo. Binod Bayo bí okai namuna. Bí omta ngai ngo complete pokana gan dém. Borsa Borsa lade. Odokké Miran ST kaiké original ukum oklo no moko ukum dé. Ngom okokom dé Dhakuakhana Matmora. Dhakuakhana Matmora. Dhakuakhana Matmora dokom na ngo kinmang kintu Dhakuakhana Matmora dokom na tani ngo Lakhimpur Pub Telahi Kora Chapori. Pub Telahi. Kora Chapori. AK Balijan émdang olopé. Borkhamukh side sé kono Gunasuti ক'লে হ'ল, Gunasuti. Gunasuti হ'লে ঢকুৱাখনা সমষ্টিত পৰিব নি? Dhakuakhana সমষ্টি। আমাৰ লখিমপুৰ। লখিমপুৰ। অ', মানৱ মানৱ ডেকা bulu area আছে না। Baki odokké nok channel sé odilokké arombho no? O channel sé kai sém biga. 1 years ko ikabo suba agot arombho le tomar. Bangum no alako ki gelen vlog min gula ra. Ba city bus ko gelen gula ra. Ba auto tempo ko gula ra. Ene okko quality lagi mo ene mo. Khali interest to lage. Interest to lage. Odokké nokké film namé keikhon ko ikabo, elém mépa film tu mo rampa, eta ngo main role inam dung baru. Miksi Jiri. Odokké baki সৰু সুৰাকে মই idagai, ngo bojeko ilisin mangai, bilang ngo macet aje lutum sura ngo bojeko, অকণমান ওলালে হ'ব। Miksi Jiri do nom, nokké nané babu dé Mirem Nirang ei, odokké koné Dopan Nirang nom labi lima bidang mano. Dorok kusire susire mokan sum na. Odo. Te video dém noro, édém ngolukké édém bimang kintu ajjako bastob lo kala édém bulu buji dokom lata video lengkan nu nai. Actually édém bulu. Édém script writer éla aru producer é ngolu kafi to édém bulu pa ayo alochona ko pai kuno. Apile édém pe to ji. Ito ji na. Nohoi ngolu kisuman bastob so édém bidang mane édém bulu kanggela adda bona baru bulu sinane. ঠিকে, এইটো সমাজলৈ এটা মেছেজ দিয়া হৈছে যে kala ito pise nadi pise ne bima kum. Odokké ngoluk kaibi, ngo yamné latu so nama so kinma. Yamné latu. Yamné latu, nokké yamné latu lokké. Dibrugarh. Dibrugarh. Nokké yamné latu kei bosor ikabo? Ikabo. 30 bosor. Na ato gumun mémílo, yampok tapum ako lenye kum na nokké amma. Tapum dung. Tapum dung. Nokké ka? Ngo yamné lama yam yam. Ha? Yam. Oh, kayu pa. Ya. প্ৰেমত পৰিছে চাগে। Yamé luguma bo nai, édém bidak bona baru. Aida baru dhonnobad nok share apun regam bisi regam channel sin subscribe kori bilang aya bilang kosok, ko amin nam nok Dolungko PM. Ha? Dolungko PM. Dolungko PM. PM né Pramananda Mili. Oh, ako mo PM na Prime Minister na mo. Prime Minister mo. Prime Minister mo. Dolungko PM, Dolungko PM channel dé. Apun regam subscribe bilang, like bilang, share bilang. Comment bilang. Apun regam chinturai. Gotike aro pa bum aya bilang kose bahut édémpé kosto na goren na ilung busin mane okka agu buta kata sulang oro pa channel chokki sim sim. Asina bola gitu. Kolo tolo kai mai pa ida amra channel in tani busin ai kalan kam na kolo ka aashirwad di disu dei. Odokké sobi video sarai odokké kai kolo umda ko tele tele dobol tok gan na majja kan mo dei tatte lengkang. Ai pa mola je baru mo snap jat jang mun kindak mo na. Bina poisal mo ne na. Ati sin. Tula koro. Tele dobol tok karne takare sese modiso line gene apune ayase nogongke ayase nogongke. Silok video sogolo adai ba nokké next video rikse ko Miran ST kai mesin sabu ke ngok asin chapa thanks janai dung. Dhonnobad, sémpé contact aku ngomoi bila ala, ngok channel sémpé. Bye bye, tata. Bye bye.